Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi anwa'il ilmil hadisi. Qala idraku mufradin tasawwurun ulim wa darku nisbatin bitasdiqin musim. Wa qaddimil awwala 'indal wad'i li annahu muqaddamun bitab'i. Wan nadhari mahtaja lit ta'ammuli wa 'aksuhu wa dharuriyul jali wa ma bihi ila tasawwurin wusil. Yud'a biqaulin syarihin faltabtahil. Wa ma litasdiqin bihi tuwsila bihujjatin yu'rafu 'indal uqala. Idraku mufradin utawi ngerteni makna mufrad. Iku ulima den ngerteni apa idraku mufrad tasawuron ing aran tasawur. Idraku mufradin utawi ngerteni makna mufrad iku ulima den ngerteni apa idraku mufrad tasawuron ing aran tasawur. Wadarku nisbatin lan ngerteni subangsane hukum utawa sambungane hukum nisbah iku wusima den tengeri apa darku nisbah bitasdikin kelawan aran tasdik. Wa qaddim lan dinginaken sira al awwala ingkang pertama ai tasawur. Wa qaddim lan dinginaken sira al awwala ingkang pertama indal wad'i indalem nalikane nyelehaken. Li annahu krana temen setuhune awal iku muqaddamun den dinginaken apa awal bitab'i kelawan wateke. Wan nadhariyu utawi ilmu kang bangsa angen-angen. Wan nadhariyu utawi ilmu kang bangsa angen-angen. Iku ma ilmu silema ihtaja kang butuh apa ma lita'amuli maring denangen-angen. Wan nadhariyu te ilmu kang bangsa angen-angen iku ma ilmu silema ihtaja kang butuh apa ma lita'amuli maring den angen-angen. Wa aksuhu utawi sakwalike nadhari. Wa aksuhu utawi sakwalike nadhari huwa yu aksuhu iku ad-daruriyu. Ilmu kang bangsa daruri. Maksudnya jelas. Tidak butuh pada perenungan. Al-jaliyu kang pertelo. Sifate ad-daruriyu al-jaliyu kang pertelo. Wama utawi perkara. Wama utawi perkara. Silema wusila kang den gawe tumeka apa bihi kelawan ma. Wusila kang den gawe tumeka apa bihi kelawan ma. Den gawe tumekane ila tasawurin maring tasawur. Iku yud'a den arani apa ma
Den arani biqaulin syarihin kelawan aran kaul syarih. Fal tabtahil mongko becik nyupriya sira. Fal tabtahil mongko becik nyupriya sira. Wama utawi perkara tuwus sila kang den gawe tumeka apa bihi kelawan ma. Den gawe tumekane litasdikin maring tasdik iku yu'rafu. Tuwus sila kang den gawe tumeka apa bihi kelawan ma litasdikin maring tasdik iku yu'rafu den ngerteni apa ma bihujjatin kelawan aran hujjah. Iku yu'rafu den ngerteni apa ma bihujjatin kelawan aran hujjah. Indal uqala'i indalem mungguh pira-pira wong kang anduweni akal. Indal uqala'i indalem mungguh pira-pira wong kang anduweni akal. Aku lu ngucap sapa ingsun. Ngucap lafzu anwa'in anwa'i ya. Faslun fi anwa'i ilmil hadisi. Utai lafal anwa iku mukhrijun ngetokaken apa lafzu anwa lil ilmil qadimi maring ilmu kang qadim. Tegese ilmune Gusti Allah. Fa innahu mongko temen sedune al ilmul qadim iku la tanawwu'a. Ora ana werna iku maujud fihi ing dalem ilmul qadim. Fa innahu mongko temen sedune ilmul qadim iku la tanawwu'a ora ana werna iku maujud fihi ing dalem ilmul qadim. Fa'id yanuhu mongko utawi oleh nekaaken nazim bil hadisi kelawan tembung hadis ba'da dzalika ing dalem sawise mengkono-mengkono lafal anwa bil hadisi kelawan tembung hadis ba'da dzalika ing dalem sawise mengkono-mengkono lafal anwa iku takkidun ngukuhaken. Iku takkidun ngukuhaken wa idhahun lan jelasaken lil mubtadi maring wong kang ngawiti bibinau. Wal ilmu tawi ilmu iku ma'rifatul ma'lumi ngerteni perkara kang kinawruhan. Wal ilmu tawi ilmu iku ma'rifatul ma'lumi ngerteni perkara kang kinawruhan. Maksudnya ada lafal, ada kalimah di atas itu faslun fi anwa'i ilmil hadisi. Jadi kalimat anwa sendiri sedang memberikan pemahaman kepada kita bahwa yang dimaksud di dalam judul itu sedang mengeluarkan al-ilmul qadim. Sebab ilmu Allah itu tidak mempunyai tanawu, tidak ada tanawu pada ilmunya Allah. Maka yang dibahas di dalam mantik itu adalah al-ilmul hadis. Al-ilmul hadis, ilmune menungsa atau ilmu yang bukan ilmunya Allah. Karena ilmunya Allah itu qadim. Ilmunya Allah itu qadim, tidak bisa dibagi, tidak ada macam di sana. Dan hakikatnya ya wallahu a'lam bishawab. Wallahu a'lam bishawab. Karena ilmu sendiri itu ada ilmu dalam ilmu akidah itu ada ilmu husuli, ada ilmu huduri namanya. Ada ilmu husuli, ilmun husuliyun dan ada ilmun huduriyun. Kalau ilmu husuli itu ilmu yang kita memahami sesuatu yang diketahui butuh kepada perantara.
butuh kepada wasitoh. Sementara kalau ilmu huduri itu ilmu yang tidak butuh kepada perantara untuk memahami. Masalan, kamu mengatakan saya sakit, ya. Saya sakit, nanggon bagian sikil lara umpamane. Pemahamanmu atau pengetahuanmu terhadap sikilmu sing lara, ini kan tidak perlu perantara. Tidak butuh kepada wasitoh. Ya. Tidak butuh kepada perkara sing nglantaraken ngertine kowe maring sikilmu sing lara. Maka disebut ilmu huduri karena tidak butuh wasitoh. Tapi kalau dokter meriksa maring sikilmu sing lara, atau kamu datang ke rumah sakit, kemudian kamu itu mengabarkan kepada dokter bahwa kakimu sakit, sikilmu lara. Kemudian dokter tahu bahwa kakimu yang sebelah sini sakit, maka ilmu nih dokter maring sikilmu sing lara ilmu husuli namanya. Karena apa? Karena ada perantara, yaitu kamu mengabarkan kepada dokter bahwa kakimu sakit. Namanya ilmun husuliyun atau al-ilmul husuliyu. Masalan, ya, contoh sing luwih gamblang. Ini pulpen, ya, spidol. Spidol ini kan memberikan pemahaman terhadap kamu bahwa ngerteni nek kowe maring perkara iki ya. Itu karena ada perantara. Perantaranya apa? Perantaranya bentuk spidol ini. Namanya wasitoh. Ya, ini namanya wasitoh. Tapi nek kowe ngelih, awakmu ngelih, kamu yang mengetahui bahwa dirimu sendiri itu ngelih, kamu kan tidak butuh pada perantara. Maka disebut ilmu apa? Huduri. Kalau tidak butuh pada perantara disebut ilmu huduri. Kalau butuh kepada perantara disebut ilmu husuli. Ya, ilmu husuli. Nah, ilmu husul itu yang memungkinkan salah. Kalau ilmu huduri tidak mungkin salah. Kowe ora mungkin nglomboni awakmu dhewe nek kowe ngelih kan. Ngomong maring wong liya mungkin bohong, tapi terhadap dirimu sendiri kamu tidak mungkin. Tapi ilmu husuli memungkinkan untuk salah. Aku ngomong maring kowe, ya. Di komputer. Ini apa? Komputer. Ini kan salah. Nalikone saya bilang kepada kamu bahwa ini perkara ini disebut komputer, maka ada sesuatu di situ yang menyebabkan ketidaksesuaian pengetahuanmu dengan surah yang saya perlihatkan sehingga memungkinkan ada kesalahan, memungkinkan ada khotok. Nah, ilmu huduri itu dibagi dua, ada yang hadis, ada yang qadim. Ilmu huduri itu ada yang hadis, ada yang qadim. Nah, ilmu Gusti Allah pasti huduri. Ilmu Allah pasti huduri. Kalau ilmunya makhluk huduri, tapi berbeda dengan ilmunya Allah. Ada ilmunya makhluk yang tidak mungkin salah. Ya, tegese menungsa sing ora mungkin salah. Berarti kaya dene kowe ngerteni awakmu dhewek lagi ngelih. Ngerteni sikile lara. Ngerteni mripate timbilen. Ngerteni untune lara. Berarti kan pengetahuanmu terhadap dirimu sendiri mengenai sebuah hal dan tidak mungkin salah. Ya, nek ngomongaken kowe mungkin goroh, tapi nek aku ora ngelih lah, padahal iki ora mangan ket esuk tekan sore berarti ngelombok. Hakikatnya kan berarti ngelih. Itu huduri, tapi huduri punya makhluk, hadis. Ada yang huduri duweke Gusti Allah, yaitu qadim. Nah, ilmu husuli ini, kalau ilmu huduri tidak mungkin ada kesalahan. Lah yang memungkinkan ada kesalahan adalah ilmu apa? Husuli. Maka ilmu yang dibagi menjadi dua, tasawur dan tasdik, itu adalah ilmu husuli. Karena apa? Karena dalam mantik itu membetulkan sesuatu yang salah.
Nah, di situ mungkin ada kesalahan dalam ilmu husuli. Nah, paham ya? Ilmu husuli karo ilmu huduri. Nah, nang akidah itu dibahas. Tidak berpanjang-panjang karena bukan bahas itu. Wal ilmu ma'rifatul ma'lum. Ini bukan pengertian, ma'rifatul maklum ini tidak masuk ta'rif dalam mantik. Karena syarat ta'rif itu kan harus dengan jinis, dengan fasol. Maka Imam Ghazali kalau Imam Haramain itu mengatakan semua ta'rifnya ilmu, definisinya ilmu memungkinkan untuk dinaqd, memungkinkan untuk ditolak. Ya. Jadi tidak ada definisi yang sesuai untuk definisinya ilmu. Maka memakai ta'rif namanya ta'rif bitaksim. Ya. Ta'rif bitaksim nanggone dawuh tsumma innahu yang qasimu ila tasawurin wa ila tasdiqin wa kullun minhuma ila daruriyin wa ila nadhuriyin. Tsumma innahu nuli temestune al ilmu iku yang qasimu kebagi apa al ilmu ila tasawurin maring tasawur wa ila tasdiqin lan maring tasdik. Wa kullun utawi saben suwiji minhuma kang tetep saking tasawur lan tasdik iku kebagi ila daruriyin maring ilmu kang bangsa daruri wa ila nadhurin lan maring ilmu kang bangsa angen-angen. Fal aksa mongko utawi pira-pira dundumane iku arbaatun papat. Fal aksamu mongko te pira-pira dundumane iku arbaatun papat. Fa ing kana mongko lamun ana apa ilmun ana iku idraka makna mufradin, ngerteni makna mufrad. Ha ing kana mongko lamun ana apa ilmun ana iku idraka makna mufradin, ngerteni makna mufrad. Jawabein fa huwa mongko utawi ilmun iku tasawurun aran tasawur. Ka idraki makna zaidin kaya ngerteni maknane zaid. Wa ing kana lamun ana apa ilmun ana iku idraka wuqu'i nisbatin, ngerteni tumibane nisbah. Wa ingka lamun ana apa ilmun ana iku idraka wuqu'i nisbatin, ngerteni tumibane nisbah. Jawabe in fa huwa mongko te ilmun iku tasdikun aran tasdik. Ka idraki wuqu'il qiyami kaya ngerteni tumibane ngadeg. Ngertenine fi qaulina in dalem ucapan kita rupane qaulina zaidun qaimun, tembung zaidun qaimun. Zaidun utawi zaid iku qaimun wong kang ngadeg sapa zaid. Wa hadza utawi iki wa hadza wa hadza utawi iki ingkana idraka makna mufradin ila akhirih iku makna qaulihi makna dawuh nazim rupane qaulihi idraku mufradin dawuh idraku mufradin al baita maca sira al baita ing bait. Jadi ada ilmu husuli. Ilmu husuli itu dibagi dua, yaitu tasawur dan tasdik. Atau ilmu sendiri, ya maksudnya ilmu husuli. Mantik tidak menyebutkan husuli, tapi yang dimaksud di situ adalah al-ilmul husuli. Itu ada dua, yaitu tasawur, kemudian tasdik. Tasawur itu kita mengetahui makna mufrad, mengetahui makna sebuah kata mufrad. Mufrad bisa ada banyak. Ya. Ketika pengetahuan kita terhadap makna mufrad ada hukum di sana, maka disebut tasdik. Jadi nek tasawur iku idraku mufradin, tapi kalau tasdik itu idraku nisbatin. Nah, idraku an-nisbah. Masalan, saya mengatakan Zaidun qaimun.
Zaidun qaimun itu kan berarti terdiri dari dua mufrad. Zaidun dan qaimun. Pengetahuanmu terhadap Zaid tasawur, ya. Pengetahuanmu terhadap qaim tasawur. Nalikone belum ada hukum, maka tidak bisa disebut tasdik. Sehingga dalam tasdik itu harus ada perpaduan tasawur dan hukum. Tasawur dan hukum. Ketika kamu mengatakan Zaidun qaimun, ya, Zaidun qaimun, berarti kamu menasawurkan Zaid, kamu menasawurkan qaim. Masing-masing ditasawurkan, kan ada nisbah di sana. Nisbatul qiyam li Zaidin. Tegese Zaid itu ketatrapan hukum ngadeg yang dipahami dari sebuah jumlah. Ya, yang kamu pahami dari sebuah jumlah. Zaid ketatrapan hukum ngadeg. Maka Zaid disebut musnad ilaih. Musnadun ilaihi al-qiyam. Ya. Ngadege qaimnya itu disebut apa? Musnad. Zaid disebut maudhu', qaim disebut mahmul. Kenapa disebut maudhu'? Karena Zaid di situ dibuat untuk dihukumi, li ajli an nahkuma alaihi. Dihukumi dengan apa? Dengan sifat ngadeg. Ya. Kenapa kok qaim disebut mahmul? Karena dibuat untuk dibawa kepada lafal Zaid. Sehingga ada maudhu', ada mahmul, ada musnad ilaih, ada apa? Musnad. Aman Zaidun qaimun. Ditasawuraken Zaid, namanya tasawurul maudhu'. Qaim ditasawuraken, namanya tasawurul mahmul. Masing-masing sudah kamu tasawur, maka kan ketika digabung tasawur karo tasawur jadi jumlah sing difaham. Ya ora? Ya. Iki maknane genah. Iki maknane genah, gathuk maknane. Maka menjadi jumlah khobariyah. Ya kan? Ada hukum di sana. Dan yang kamu pahami dari ucapan Zaidun qaimun namanya idrakun nisbah al-kalamiyah. Ya, baru yang dipaham dok. Idrakun nisbah al-kalamiyah. Nah, ketika kamu setuju atau tidak setuju dengan isi Zaidun qaimun, baru tasdik. Ya. Zaidun ternyata ngadeg, atau Zaidun ternyata orang ngadeg. Zaidun ngadeg orang ngadeg, yang artinya kamu menghukumi terhadap jumlah Zaidun qaimun, dihukumi tumibane atau ora tumibane, dihukumi ijab atau salabnya, dihukumi ijaban wa nafyan, tegese Zaidun qaimun atau Zaidun tidak berdiri, ini dinamakan tasdik. Maka tasdik idrakun nisbah ma'al id'an. Id'an itu apa? Tunduk terhadap isinya jumlah. Walhasil ya, dalam ilmu husuli itu berarti kan ada 4 proses. Dalam ilmu husuli ada 2, tasawur dan tasdik. Tasdik itu ada 4 proses. Tasawurul maudhu', tasawurul mahmul, tasawurun nisbah al-kalamiyah, kemudian tasawurun nisbah ma'al id'an. Ya, ada berapa? 4. Kamu nasawurakan maudhu', nasawurakan mahmul, terus nasawurakan isine jumlah, gini digatukakan kan jadi sesuatu yang difaham, ya. Jadi hukum. Nek digatukan Zaidun karo qaimun, nek Zaidun itu kan bukan hukum. Kamu ngomong Zaidun, dihukumi orang? Tidak ada hukum. Atau qaimun, tidak ada hukum. Tidak ada hukum di sana. Tapi ketika dikatakan Zaidun qaimun, ada hukum. Ya, ada hukum di situ. Ketika ada hukum, maka kita setuju dengan hukum tersebut, disebut tasdik. Sing tasdik berarti ijab. Ya. Menyetujui tasdik itu bukan lawannya takdzib, dudu beneraken apa namanya? Tasdik itu i'tiqad, namanya bimana i'tiqad.
Nek kita meyakini isine jumlah betul, maka tasdiknya itu ijab atau sodik, berarti tasdik sing sodik. Tegasnya apa? Isinya jumlah itu sodik, betul. Kalau kemudian isinya jumlah kita itu menganggapnya salah, berarti tasdik yang kadhib. Ya, paham ora? Ada tasdik yang sodik, ada tasdik yang kadhib. Maka mawaridut tasdik, kalau mawaridut tasawur itu untuk sesuatu yang mufrad, tapi kalau tasdik itu untuk jumlah khobariyah. Ya, jumlah khobariyah. Nek cara bahasane wong desa ini ya berita lah, anak kabar. Kabar berarti kan hukum. Kabar kayak pakai meninggal, Pak Bakar meninggal. Berarti kan ada hukum Pak Bakar. Kamu tasawur Pak Bakar. Sing jenane meninggal gue apa? Ya. Ini tasawurul maudhu Pak Bakar. Berarti kan hukum meninggal digawa maring Pak Bakar. Ya, hukum meninggal humila ila Bakrin. Dibawa kepada Bakar. Maka meninggal disebut mahmul. Pak Bakar disebut maudhu. Kenapa maudhu? Karena Pak Bakar itu dibuat untuk dibawa kepadanya sebuah hukum li ajli an mahkuma alaihi, yaitu hukum meninggal. Pak Bakar meninggal, maka Pak Bakar maudhu, meninggal apa? Mahmul. Ketemu, kamu sudah mentasawurkan maudhu, sudah mentasawurkan mahmul, lafale digatukaken karo karone, maka kan jadi sesuatu yang dipaham dari sebuah ucapan. Al-mafhumah minal kalam. Sesuatu yang difaham dari sebuah ucapan namanya nisbah kalamiyah. Ya, nisbah apa? Kalamiyah. Ketika sudah menjadi nisbah kalamiyah, kamu sudah paham isinya ucapan, kamu kan tinggal di situ nasawurakan isinya ucapan itu sodik atau kadhib. Nek sodik ya berarti tasdiknya sodik. Oh pancen kae wingi sore wonge mati pancen, sik-sik nang gue. Wong esuk dikubur, berarti kan sodik. Atau lah ora lah wong esuk-esuk wis ngarit kok. Berarti kan kadhib. Ya. Pak Bakar meninggal ketika kabarnya betul, maka tasdiknya sodik. Kalau kabarnya tidak betul, berarti tasdiknya kadhib. Jadi tasdik itu bukan lawannya takdzib, keyakinan, i'tiqad. Ya, i'tiqad. Sehingga yang dimaksud tasawur di situ idrakul mufrad. Kalau tasdik itu idrakun nisbah. Ya, idrakun nisbah. Nisbah kalamiyah. Ya, dengarkan ya. Zaidun qaimun. Ini disebut apa, Mas? Maudhu. Ini disebut mahmul. Kenapa disebut maudhu? Karena li'annahu wudi'a li ajli an nahkuma alaihi. Bisa dibaca waktu sana ya. Li'annahu wudi'a, Zaid itu dibuat, diletakkan di sini. Kenapa? Li ajli an nahkuma alaihi. Karena akan dihukumi. Dihukumi dengan apa? Dengan qaim, dengan qiyam. Karena wudi'a li ajli an nahkuma alaihi, maka Zaid ini disebut maudhu. Ya. Atau musnad ilaih. Artinya apa musnad ilaih? Musnadun ilaihi ay ila Zaidin hukmul qiyam. Ya. Paham ya? Yes. Qaim ini disebut musnad ay yusnadu ila Zaidin. Dalam mantik disebut mahmul. Kenapa? Li'annana hamalnahu ila maudhu'. Karena kita nggawa qaim makna qiyam dibawa kepada apa? Zaid. Li'annana hamalnahu ila maudhu'. Maka Zaidun disebut maudhu', qaim disebut mahmul. Disebut maudhu' kenapa? Karena lafal Zaid diletakkan di sini akan dihukumi. Dihukumi dengan qaim.
Qaim disebut mahmul karena makna qaim akan dibawa kepada Zaid. Lah, kamu nasurak untuk sampai pada tasdik, berarti kan kamu butuh pertama tasawwurul maudhu. Yang kedua, tasawwurul mahmul. Kemudian yang ketiga, tasawwurun nisbah al-kalamiyah. Apa itu makna nisbah al-kalamiyah? Al-mafhumah minal kalam, yang difaham dari ucapan. Al-mafhumah minal kalam. Nah, yang keempat, ya, ada tasawwurun nisbah ma'al id'an. Id'an itu tunduk maring isine ucapan. Kamu ingin memahami Zaid secara mantik kudu dipreteli, ora semerta-merta kita memahami oh Zaid ngadeg dipreteli, Zaid maudhu, kita nasurakan maudhu. Satu. Qaim, kita nasurakan qaim. Tasawurnya masing-masing jelas, gatok-tok. Oh berarti kan difaham dari ucapan Zaidun qaimun. Kita sudah nasurakan nisbah kalamiyah, yaitu nisbatul qiyam li Zaidin, nisbah hukum ngadeg tumibo maring Zaid sing difaham dari ucapan. Nah, ketika sudah paham ucapan Zaidun qaimun, maka kan tinggal yang keempat, kita nasurakan nisbah ma'al id'an. Idrakun nisbah ma'al id'an. Nek kita setuju dengan isine Zaid, maka kita berarti tasdiknya disebut sodik. Isine ucapan ini disebut sodik. Nek kita ora setuju dengan Zaidun qaimun, Zaid ngadeg, maka disebut apa? Kadzib. Walhasil tasdik itu ada dua, ada sodik, ada kadzib. Sodik berarti sing ijab, kemudian kadzib berarti sing nafi. Ya. Betul, Zaidun qaimun. Nek betul berarti sodik, ijab. Nek Zaidun orang ngadeg berarti kadzib. Ya, yes. Nah, kita tahu di sini ada jumlah khobariyah kan? Ini kan berita. Berita apa saja pasti terdiri dari maudhu dan mahmul. Kita memahami berita berarti pertama tasawwurul maudhu, tasawwurul mahmul, tasawwurun nisbah kalamiyah, kemudian tasawwurun nisbah ma'al id'an. Pasti apa saja. Ya, ini kan contoh nanggone lafal Zaidun qaimun, bisa kita praktekkan nanggone banyak banyak contoh-contoh yang lain. Nah, setelah kita tahu apa itu tasdik dan tasawur dan tasdik, maka ulama itu berbeda pendapat. Ya, Kis paham? Hasim paham, Hasim? Paham? Berarti ada 4. Tasawurul maudhu, tasawurul mahmul, tasawur nisbah kalamiyah, tasawur nisbah ma'al id'an. Ada 4. Ulama berbeda pendapat. Ada yang mengatakan tasdik itu cuma sing nomor 4 tok. Sing nomor 3 mengsiji loro 3 ini syarat untuk sampai kepada nomor 4. Tapi tasdiknya cuma nomor 4. Lah yang mengatakan tasdik nomor 4 tok ini disebut basit. Ulama berpendapat tasdik itu basit cuma nomor 4 tok. Lah ada yang mengatakan tasdik itu murakkab. Tumrape ulama sing menganggap murakkab berarti tasdik terdiri dari 4 hal ini. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3-nya tidak dianggap sebagai syarat. Syarat kan sesuatu yang di luar pekerjaan, di luar zat. Ya. Maka di bawah nanti kita akan membaca ulama berbeda pendapat. Tasdik itu ada yang menghukumi dengan basit, disebut basit, berarti yang dipakai nomor 4 tok. Ada yang menghukumi dengan murakkab. Murakkab berarti 1, 2, 3 untuk sampai kepada nomor 4, 3-3-nya itu masuk kepada rentetan tasdik. Ya. Nah, kita paham ini mari ngisor gampang. Ya, fa Zaidun mongko te Zaid, fa Zaidun qaimun.
Fa zaidun qaimun mongko te lafal zaidun qaimun iku istamala mengku apa lafal zaidun qaimun ala tasawwuratin ing atase pira-pira tasawur. Sifate tasawurat arba'atin kang papat apa tasawurat. Fa zaidun qaimun mongko utahi lafal zaidun qaimun iku istamala mengku apa lafal zaidun qaimun mengkune ala tasawwuratin ing atase pira-pira tasawur sifate tasawurat arba'atin kang papat apa tasawurat. Dirupane papat tasawuril maudhu'i siji nasawuraken maudhu'. Wa huwa utawi maudhu' iku zaidun lafal zaidun. Ya kan? Kepenak nek is pahami penak. Wa tasawwuril mahmuli. Lan kaping pindhone nasawuraken mahmul. Wa huwa uta mahmul iku qaimun lafal qaimun. Maka aja bingung Mas. Jadi nek saya ganti ja'a zaidun, maudhu'in di ja'a zaidun. Zaid tetap. Karena yang dibawa ke zaid itu hukum adek. Ya. Ja'a itu musnad, zaid itu musnad ilaih, sama dengan zaidun qaimun, zaid itu musnad ilaih, qaim itu musnad. Ja'a zaidun cuma wolak-walik tok, iki jumlah fi'liyah kayak jumlah ismiyah, tapi maudhu' mahmulnya sama. Demikian. Wa huwa utawi mahmul iku qaimun lafal qaim. Wa tasawwurin nisbati lan nasawuraken nisbah bainahuma ing dalem antarane maudhu' lan mahmul. Wa huwa utawi tasawwurun nisbah. Wa huwa utawi tasawwurun nisbah iku ta'alluqul mahmuli. Gumantunge mahmul gumantung bil maudhu'i kelan maudhu'. Wa tasawwuri wuqu'iha lan kaping papate nasawuraken tumibane nisbah. Jadi ada 4 tasawur. Tasawurul maudhu', tasawurul mahmul, tasawurun nisbah kalamiyah. Ya, kemudian tasawurun nisbah ay wuqu'in nisbah ma'al id'an. Tumibone nisbah qiyam maring zaid dan kita setuju atau tidak setuju dengan isinya itu juga disebut tasdik. Fatasawwuru mongko utawi tasawur ar-rabi'u, sifate tasawur ar-rabi'u kang kaping 4 apa tasawur. Berarti tasawur apa iki? Tasawuru wuqu'iha, ya. Tasawuru wuqu'iha. Fatasawwuru mongko te tasawur, sifate tasawur ar-rabi'u kang kaping 4 apa tasawur. Iku yusama den arani apa tasawur rabi' den arani tasdikon ing aran tasdik. Wa salah satu utawi tasawur telu qoblahu kang tetep ing dalem sadurunge rabi' iku surutun pira-pira syarat lahu maring tasdik. Jadi menjadi syarat untuk sampai kepada tasdik. Wa hadza utawi iki tasawwurur rabi' yusamma tasdiqon iku madhhabul hukama'i madhhabe pira-pira ahli filsafat. Jadi hukama itu bermakna falasifah. Jadi hakim nek nang buku-buku filsafat itu maksudnya adalah filosof. Wa madhhabul imami utawi madhhabe imam ay Fakhruddin Ar-Razi. Jadi nek nang mantek karena saking kentele manteknya Ar-Razi itu sampai dalam fan mantek disebut dengan imam. Ya. Caranya ya suhu lah, ya suhu makome ya. Wa madhhabul imami utawi madhhabe imam Ar-Razi iku anna tasdiqa temusne tasdik. Huwa ya tasdik iku atasawwuratu pira-pira tasawwur sifate atasawwurat al-arba'atu kang 4 apa atasawwurat. Fayakunu mongko ana apa tasdiku tasdik ana iku basiton tunggal. Ala madhhabil hukama'i ing atase madhhabe pira-pira ahli filsafat. Wa murakkaban lan iku kesusun ala madhhabil imami ing atase madhhabe Imam Ar-Razi. Sehingga nek cara ahli filsafat tasdik itu disebut basit karena yang dipakai nomor 4 ya, nomor 4 tok yaitu tasawwurun nisbah ma'al id'an. Tapi kalau madhabnya hukama madhabnya Ar-Razi al-Imam
tasdik itu disebut murakkab karena yang dipakai adalah empat-empatnya ini. Tasawurul maudhu', tasawurul mahmul, tasawurul nisbah kalamiyah, tasawurul nisbah ma'al idzan. Paham ya? Wa murakkaban ala madhabil imam wal musannifu taymbah musannaf iku masin lumaku sapa mbah musannaf. Lumaku ala madhabil hukamai ngatasé madhabe pira-pira ahli filsafat. Bitakdiri mudhofin kelawan ngira-ngiraken mudhof fi kalamihi ing dalem pangandikane mbah musannaf ngira-ngirakene nang di baina darki ing dalem antarane lafal darki wa nisbatin lan lafal nisbah. Baina darki ing dalem lafal darki wa nisbatin lan lafal nisbah. Wa huwa utawi mudhof iku wuqu'un tembung wuku'. Mbah musannaf ini berarti ikut mazhabnya ahli filsafat yang menganggap bahwa tasdik itu tunggal, ya, yang menganggap tasdik itu basit. Karena apa? Karena nanggone dawuh wadar kunisbatin itu buang mudhof. Wadarku wuku'i nisbatin. Salih. Suma innaka nuri temestune sira iku idza arata rikalane ngarepaken sira antak tuba ing yen to nulis sapa sira atasawura ing tasawur wa tasdiqolan ing tasdik wa tata'allamahuma lan yen to sinau sapa sira hum ing tasawur lan tasdik wa tata'allamahuma lan sinau sapa sira huma ing tasawur lan tasdik au tu'allima utawa mulangaken sira huma ing tasawur lan tasdik au tu'allima utawa mulangaken sira huma ing tasawur lan tasdik fal muradu mongko utawi kang den karepaken bil wad'i kelawan dawuh wad'i iku ma perkara silema yasmalu kang mengko apa ma dzalika ing mengkono-mengkono salasah. Tegese salah saiku antak tuba wa tata'allama au tu'allima. Ya. Kayak kan ana tuma innaka idza aradta antak tuba wa tata'allama au tu'allima salah saiku. Faqud dima mongko den dinginaken apa tasawur alat tasdiki ngiriaken ing atase tasdik. Di annahu krana temune tasawur iku muqaddamun den dinginaken apa tasawur alaihi ngiriaken ing atase tasdik tab'an ing dalem wateke. Fayuqaddamu mongko den dinginaken apa tasawur wad'an ing dalem sumele. Wa hadza utawi kiki kuddima kae. Kuddima tasawur iku makna qaulihi makna dawuh nazim. Rupane qaulihi wa qaddimil awwala dawuh wa qaddimil awwala al-baita ay iqra al-baita maca sira al-baita ing bait. Nah, tasdik dan tasawur itu masing-masing ada dua. Yang pertama ada yang disebut tasawur doruri dan ada yang disebut tasawur naluri. Tasdik juga ada dua. Yang pertama disebut tasdik doruri dan yang kedua tasdik naluri. Apa itu doruri? Doruri itu ilmu terhadap sebuah hal yang tidak butuh mikir. Jadi secara badahi, secara maklum, bidoruri itu diketahui oleh semua orang. Namanya doruri. Atau ma la yahtaju ila ta'ammul. Itu pengetahuan kita terhadap sebuah hal sing ora butuh maring angen-angen. Namanya doruri. Lah ada yang disebut nadhari. Nadhari itu pengetahuan kita terhadap sebuah hal sing butuh maring angen-angen, butuh maring mikir. Ya, ini disebut nadhari. Nek tasawur tunggal, ya,
tidak ada hukum. Tunggal ini bisa tunggal banyak ya. Zaidun sing anake Pak Bakar, sing bojone ora pati ayu, sing omahe nang pinggir kali lagi ngadeg. Ya. Lagi ngadeg ya hukum, tapi nek qaimnya dibuang, maka Zaidun sing anake Pak Bakar, sing bojone ora pati ayu, sing omahe nang pinggir kali, ini namanya tasawur. Tasawurul mufradat, karena tidak ada hukum. Ketika kamu letakkan qaim, maka di situ sudah tasdid. Ya. Karena belum ada hukum disebut tasawur. Seberapa banyak mufradnya nanti akan dibahas nang mantek di atas. Idghal mubham ada tasawur sing dipakai untuk mufrad, tapi tidak ada hukum. Nah, pengetahuan kita terhadap sesuatu yang mufrad itu ada yang bersifat badahi. Badahi itu jelas, tampak. Semua orang tahu. Atau sesuatu yang tidak butuh kepada angen-angen. Ora butuh maring ta'amul. Kaya dene nasuraken siji separone loro. Ya, nasuraken siji separone loro. Al-wahid tasawurul wahid nisful isnain. Siji kan mufrad, ya, mufrad satu tunggal. Kamu nasuraken maknane siji kan secara badahi, doruri, itu tidak akan berbeda bahwa satu itu separone loro. Untuk nasawuraken langit nang dhuwur, bumi nang isor, srengenge padang, ya, srengenge padang ini tasawur yang kamu tidak butuh maring mikir. Wong sing nang gunung, sing nang kota, sing nang desa, sing nang ndi bae nek ditakoni hihi separone loro mesti semuanya sepakat. Ditakoni langit nang ndi nang dhuwur. Nek jawab langit kira kene berarti wong junun, ya yes, kena. Karena badahi sesuatu sing musallam indal jami, disepakati oleh semua orang. Atau tasawur maring bumi ada di bawah kita, badahi jelas. Nasuraken srengenge madangi jelas. Ya. Pengetahuan kita terhadap satu yang tunggal, langit yang tunggal, bumi yang tunggal, bahwa satu separone loro, langit nang dhuwur, bumi nang isor. Berarti tasawurnya disebut tasawur apa? Nalgori. Orang butuh mikir. Orang butuh mikir. Dua orang tidak mungkin berselisih di situ. Beda nih, nasuraken makna alam, mikir ora? Mikir. Mahwal alam mikir. Wong sing ngaji ngerti, sing ora ngaji ora ngerti. Nasuraken al-fa'il marfu mikir. Ya. Maka ketika mikir disebut naluri. Mikir nasuraken mikir disebut naluri. Ya. Semono uga tasdik ada yang paham ya iki ya? Paham? Ya, jelas iki. Perkara jelas. Semono uga tasdik itu ada yang naluri, ada yang doruri, ada yang doruri, ada yang naluri. Ya. Keyakinan kita terhadap satu separone loro, nek mau satu sebagai tunggal, iki satu sebagai khobariyah. Gitu ya. Nek satu mau tasawurul wahid nisful isnain. Kan tasawur satu sebagai sesuatu yang tunggal. Kalau sekarang kita meyakini tasdikuna bi annal wahid nisful isnain, bahwa satu itu separone loro. Dadi gabungan nggih. Nek mau nasuraken hiji tok, paham ya? Dadi gabungan, digabung. Tasdikuna bi annal wahida nisful isnain. Keyakinan kita terhadap satu itu separone loro, nek digabungan jadi gabungan, maka tasdiknya disebut tasdik doruri. Tasdik doruri. Tapi nek keyakinan kita bahwa satu itu merupakan separo sekang sepernem rolas, mikir apa kowe? Mikir. Sepernem guys nasawuraken dhewek ya. Rolas guys tasawur. Sepernem karo rolas guys mikir wis. Ya, mikir. Jika ketika mikir disebut apa? Naluri. Nek orang mikir disebut doruri, gampang.
Tasawur sing mufrad, nasawuraken perkara mufrad nek mikir cara gampangane lah wis ya bahasane anu sing kepenakan bae. Sing mufrad nek mikir berarti nek ora mikir berarti doruri. Nek mikir berarti naluri. Tasdik berarti pertemuan dua jumlah, pertemuan dua tasawur ada hukum di sana. Nek orang mikir disebut doruri. Nek mikir disebut nadhari. Saya ngomongkan as-sama'u fauqona disebut sebagai jumlah. As-sama'u fauqona. Ini kan sudah tasdik. As-sama' fauqona kumpul nang kono dadi tasawur. Wis ana hukum as-sama' fauqona. Langit kuwi nang dhuwur. Kan ora butuh mikir disebut tasdik daruri. Nek tasdiquna bi annal alam hadis, maka disebut apa? Nadhari. Mikir karena butuh kepada dalil al-alam mutaghayyir, dalilnya taghayyur apa? Nanti akan akan dibahas nanggone bab qiyas. Yes. Wa hadza makna qawlihi tsumma bayyana nuli nerangaken sapa nazim. Tsumma bayyana nuli nerangaken sapa nazim annan nadhariya ing temune ilmu kang bangsa angen-angen. Mingkulin saking saben swiji. Sifate kul minat tasawuri kang tep saking tasawur wa tasdiki lan tasdik iku ma perkara. Silema ihtaja kang butuh apa ma lita'ammuli maring angen-angen. Wa daruri utai ilmu kang bangsa daruri iku aksuhu sakwalike nadhuri. Wa daruri utai ilmu kang bangsa daruri iku aksuhu sakwalike nadhuri. Sementara ilmu yang daruri sawalike nadhuri berarti la yahtaju lita'ammul. Wa huwa utawi daruri iku ma la yahtaju ila dzalika. Iku ma perkara silema la yahtaju kang ora butuh apa ma ila dzalika maring mengkono-mengkono ta'ammul. Fal aksamu mongko te pira-pira dunduman iku arbaatun papat. Fal aksamu mongko te pira-pira dunduman iku arbaatun ana papat. Berarti apa wae papat? Tasawur daruri, tasawur nadhari. Kemudian tasdik daruri, tasdik nadhari. Kama kaya dene contoh silema takodama kang kama kaya dene keterangan silema takodama kang wis liwat apa mah. Misalu tasawuri daruri utawi contone tasawur kang bangsa daruri iku idraku makna lafzi al-wahidu nisful isnaini. Ngertenine makna lafal siji iku nisful isnaini al-wahidu utawi siji iku nisful isnaini separone loro. Ngertenine makna lafal al-wahid nisful isnain. Al-wahidu utawi siji iku nisful isnaini separone loro. Wa misalu tasawurin nadhuri utai contone tasawur kang bangsa angen-angen iku idraku makna al-wahidu nisfu sudusil itsna asyar. Ngertenine makna al-wahidu nisfu sudusil isna asyar. Iki tunggal wahid ya, wahid bukan sebagai jumlah. Al-wahidu te siji ku nisfu sudusil isna asyar. Separone sepernemerolas berarti pira? Sing ahli matematika sapa iki? Sepernemerolas berarti seperenam ping rolas berarti pira kowe? Loro ya. Siji separone loro mikir kan? Mikir lagi wis mikir iki ya. Al-wahidu nisfu sudusil isna asyar. Wa misalu tasdiqi daruri utai contone tasdik kang bangsa daruri iku idraku wa nisbati ngertenine tumibane nisbah fi qaulina indalem ucapan kita rupane qaulina al-wahidu nisful isnaini. Nisful isnaini tumrap maring wahid. Al-wahidu te siji ku nisful isnaini separone loro. Wa misalu tasdiki te contone tasdik an-nadhari kang bangsa angen-angen iku idraku wuqu'in nisbati ngertene tumibane nisbah fi qaulina ing dalam ucapan kita rupane qaulina al-wahidu nisfu sudusil itsna asyar. Al-wahidu te siji iku nisfu sudusil itsna asyara separone sepernemerolas.
Wa bima lan kelan perkara taqarrara dadi tetep apa taqarrara dadi tetep. Wa bima taqarrara kelan perkara silema taqarrara kang tetep apa ma ulima den ngerteni apa inhisarul ulumi kering kese pira-pira ilmu fit tasawurati dalam pira-pira tasawur wa tasdiqati lan pira-pira tasdik walikullin lan ikut tetep kadue saben suwiji min huma kang tetep saking tasawur tasdik mabadin utawi ana pira-pira dasar wa maqasidu lan pira-pira tujuan. Tadi ilmu husuli ada dua, tasawur, tasdik. Ilmu ada dua, ada husuli, ada huduri. Husuli berarti butuh kepada wasitoh, butuh kepada sebuah hal yang mengantarkan kita menjadi tahu. Ya. Kalau ilmu huduri tidak butuh kepada wasitoh. Lah ilmu huduri la yatarattab alaihil athar, tidak bisa dihukumi dengan benar atau tidak benar. Ya pasti benar ya. Nek ilmu husuli memungkinkan benar dan tidak benar. Ilmu husuli ada dua, ada tasawur dan tasdik. Tasawur itu dan tasdik masing-masing ada dua, ada tasawur naluri, ada tasawur doruri. Tasdik juga ada tasdik naluri, ada tasdik doruri. Sehingga wabima taqarrar dengan sesuatu yang sudah ditetapkan di atas, maka ulima diketahui ilmu mantik itu cuma nanggone tasawur karo tasdik tok. Pembahasan ming loro tok. Sing cilik, sing gede, sing sedengan kita beku ming tasawur karo tasdik. Lah ning masing-masing itu ada mabadi dan ada maqasid. Famabadi tasawurati mongko te pira-pira dasare pira-pira tasawur ikwal kulliyatul khamsu pira-pira kulli kang jumlahe 5. Wa maqasiduha utawi pira-pira tujuane tasawurat iku al qaulu syarihu qaul syarih. Wa mabadi tasdiqati utawi pira-pira dasare pira-pira tasdik iku al qadaya pira-pira qadiyah wa ahkamuha lan pira-pira hukume qadaya. Wa maqasiduha utawi pira-pira tujuane tasdiqat iku al qiyasu qiyas biaksamihi kelan pira-pira dundumane qiyas. Biaksamihi kelawan pira-pira dundumane qiyas fan hasara mongko keringkes apa fanul mantiki fane mantik fi hadhil abwabi dalam ikilah pira-pira bab sifate al abwab al arbaati kang papat apa abwab. Wa amma bahsud dilalati anapun utawi pembahasan dilalat. Wa amma bahisul alfadi lan piro-piro pembahasan piro-piro lafal. Jawabe amma iku fa innama dzukira mau angin musnad den sebut apa bahsud dilalat wa ma bahisul alfad fi kutubil mantiki dalam piro-piro kitab mantik. Litawaqqufi bahsil kulliyati krono kandege bahas piro-piro kuli sifate kuli al khamsi kang 5 kuliyat kandek-kandek alihi ngatasé bahsud dilalat. Wa man utawi sapane wong iku nazara lamun ningali sapa man ila aksamil qiyasi maring piro-piro dundumane qiyas. Al khamsati kang 5 aksam adda. Jawabe man adda mongko ngitung sapa siman. Ngitung-ngitung ala buaba ing piro-piro bab sama niatan ing 8. Wa man utawi sapane wong iku ada lamun ngitung sapa siman ma'aha ing dalam sumartane samania mabhasal alfadi ing pembahasane pira-pira lafal mustaqilan ing dhewe. Jawabe man kanat mongko ana apa ala buabu pira-pira bab indahu ing dalam sandinge man iku tis'atan ana 9. Jadi nanggone tasawur karo tasdik itu kemarin disinggung sedikit ya, ada mabadi, ada maqasid. Mabadi dari tasawur itu adalah kuli sing jumlahnya 5 al kulliyatul khamsu. Karena kita belajar tasawur itu tujuannya kan ingin mengetahui makna majhul tasawuri sehingga mengantarkan kepada maklum tasawuri.
Pulpen, maknanya apa pulpen? Ora ngerti kan ya? Majhul tasawuri. Didefinisikan pulpen ini. Maka majhul tasawuri ini menjadi hilang, terangkat dengan adanya ta'rif. Sehingga sing maune pulpen majhul tidak diketahui menjadi maklum. Ya. Nah, untuk definisi tujuan dari tasawur supaya kita mengetahui maknanya pulpen intinya. Ning maknanya pulpen ya. Makosidnya berarti kan takrif pulpen. Ning kan kita tidak bisa nakrifi tanpa kita tahu perkara sing dinggo kanggo nakrifi. Ya. Ku arep mlebu mobil, kan ora bisa kudu duwe kuncine mobil. Iki namanya tartib tawakufi. Nah, oleh mantik ada istilah tartib tawakufi. Kamu tidak bisa masuk langsung kepada ta'rif sebelum kamu melewati kuliah al-khams. Kuliah sing jumlahnya 5, ora bisa. Harus dilewati dulu, selesai, baru kemudian masuk ta'rif. Karena ta'rif itu sendiri tersusun dari jenis qorib dan fasal qorib. Atau jenis qorib dan arad khos, yang mana masing-masing termasuk kuliah sing jumlahnya 5. Ini tartib tawakufi. Sehingga mabadi'nya tasawur, permulaan tasawur itu adalah bahas kuli sing jumlahnya 5. Sedangkan makosid dari tasawur adalah apa? Ta'rif. Makosidnya tasawur ta'rif. Mabadi'nya tasdik itu kodoya. Sedangkan makosidnya tasdik adalah qiyas, hujjah, burhan. Ini merupakan ujung pembahasan mantik. Hujjah, qiyas, burhan itu ujung dari pembahasan ilmu mantik. Tanpa kita belajar qiyas, tanpa kita belajar qodiyah itu jumlah khobariyah itu qodiyah kayak Mas. Zaidun qaim qodiyah gitu jenenge. Ya, ini istilah tok nek ora usah bingung, mubtada khobar lah. Anak kabar nek cara wong Jawa. Niki anak kabar ki Zaid ngadeg gitu. Terus musnad ilaih, musnad. Cara balaghah. Cara mantik moduk mahmul. Ini kan istilah fan tok. Cuma istilah fan. Ini qodiyah namanya. Lah qodiyah ini nanti ada bentuk bermacam-macam. Bentuknya ini supaya kita apa? Supaya kita paham dalam qiyas, bab qiyas. Sehingga kita tidak mungkin paham qiyas tanpa apa jenengane? Memahami qodiyah. Kita tidak mungkin bisa mendefinisikan tanpa kita memahami kuli sing jumlahnya 5. Paham ya? Ya. Ngomongkan, kenapa kok nanggone nahwu sing disebutakan marfu'atul asma disit? Bukan mansubatul asma. Kayak ngomongkan doroba Zaidan Amrun apa Zaidun Amron? Zaidun Amron, marfu' disit apa nasub disit? Marfu'. Nanggone susunan yang urfinya orang berbicara sing disebutakan ini sing marfu' disit tembe sing mansub, maka marfu'atul asma disebut disit tembe mansubatul asma. Ini tartib tawakufi. Ya, tartib tawakufi. Ya. Lah kita untuk tahu pembahasan kuli sing jumlah 5 butuh kepada bahas dilalah, pembahasan alfad, lafal. Ya. Sehingga jumlah bab nanti dalam mantik nek sing ngitung pembagian kias nanti akan kita akan paham ibarat ini kalau sudah selesai. Kita ini kan berarti kan tabwibnya mantik ya, tabwibnya mantik. Sing ngitung kias bab jumlah kias sing jumlah 5 dundumane maka ngitung bab itu jumlahnya 8. Nek ditambahkan pembahasan lafal berarti jumlahnya sangat. Tuma innal manatiqata anu ditemune pira-pira ulama ahli mantik iku istilahu padha gawe istilah sapa manatiqah ala tasmiyatil lafzi ngatasé ngarani lafal al mufadi kang den ala faedah bihi lan lafal apa makna mufradin makna mufrad bil qauli syarihi ngarani bil qauli syarihi kelawan aran qaul syarih contohnya kal hayawanin natiki kaya dene tembung hayawan natik fi ta'rifil insani dalam oleh melanggeri lafal insan. Sifatnya tembung hayawan natik al mutawassoli kang den gawe tumeka apa bihi kelawan al ila makna
ila maknan maring makna sifate makna mufradin kang tunggal apa makna. Wa huwa uta makna mufrad iku maknal insani maknane menungso. Wa hadza utawi iki summa innal manatiqah istalahu iku makna qaulihi makna dawuh nazim wa ma bihi ila tasawurin dawuh wa ma bihi ila tasawurin al baita ay iqra al baita maca sira ing bait. Wastolahu lan padha gawe istilah sapa manatiqah ala tasmiyatil lafzi ngatasé ngarani lafal. Sifatil lafal al mufidi kang gawe faedah apa lafal litasdiq maring tasdik ngarani hujatan ing aran hujjah. Ai kiasan tegese kias. Contone kala alamu mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadisun utawi kaya dene tembung al alam hadis al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis al alamu te alam iku mutaghayyirun owah wa kullu mutaghayyirin uta saben-saben kang owah iku hadisun anyar teko sifate al alam mutaghayyir al mutawassali kang den kaya tumeka apa bihi kelawan al ilan natijati maring natijah wa hiya utai natijah iku al alamu hadisun tembung al alamu hadisun al alamu te alam iku hadisun anyar teko. Wa hadza utawi iki istalahu ala tasmiyatil lafzil mufid iku makna qaulihi makna dawuh nazim rupane qaulihi wa ma litasdiqin dawuh wa ma litasdiqin al baita ay iqra al baita maca sira al baita ing bait. Ya. Jadi ahli mantik itu menerapkan istilah yang mengantarkan kepada makna mufrad disebut qaul sarih, yang mengantarkan kepada nisbah disebut dengan kias, ya, mengatakan untuk membenarkan isinya jumlah atau menganggap salah isinya jumlah dengan sebutan kias atau hujjah atau burhan. Nah, kalau mendefinisikan lafal mufrad disebut ta'rif atau mu'arrif atau qaul sarih. Jadi itu skemanya mantik garis besar di situ. Mabadi, kemudian makosid. Tasawur punya mabadi kuli sing jumlah 5. Makosidnya apa? Ta'rif. Tujuan kita belajar kuli supaya bisa mendefinisikan. Tasawur supaya bisa mendefinisikan. Tasdik juga punya mabadi, punya makosid. Kita tujuannya belajar tasdik supaya bisa berdalil, berhujjah. Ya. Nah, untuk sampai kepada hujjah kita harus paham qadiyah-qadiyah. Posisi masing-masing lafal dalam sebuah jumlah khobariyah. Ini nanti yang akan jadi penyusun kias sing dadi madhae kias ya. Kita sijine Mas ya.